Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian ada empat perkara yang menjadi penghalang ibadah, nang maulah kita kada istiqomah baibadah, maulah kita panas tahi ayam nuntut ilmu dan mengamalkan ilmu. Yang pertama dari empat syawagil, mawani', ya kah? Awaiq semalam itu yang pertama adalah dunia. Nah, jadi dunia ini bisa mahaur-haur kita daripada taat ibadah kepada Allah. Arti dunia di sini adalah yang membuat lupa kepada Allah. Jadi dunia nang jadi mawani', jadi syawagil, jadi awaiq, nang mahaur-haur baibadah, ya kah? Nang mahalangi baibadah, maulah kita kada istiqomah di dalam ibadah, ilmu dengan amal, itu adalah dunia yang membuat lupa kepada Allah. Kalau bahasa Arabnya sama ini. Ad-dunya indas sufiyah. Dunia menurut pandangan orang-orang tasawuf. Setiap sesuatu yang menyibukkan akan hati daripada Allah Ta'ala. Nah, itu dunia yang kada bagus menurut pandangan ahli tasawuf. Jadi, bisa-bisa aja lagi kita tak merasa-rasa tuh lah, merasa-rasa. Beisi HP, selama beisi HP ini sarana ibadah kah atau sarana maksiat kah? Nah, apabila beisi HP, nggih, maulah kaasikan betetangah malaman, lalu sembahyang subuh parai. Berarti HP itu kada bagus. Nggih. Apalagi gara-gara HP betetangah malaman, ya kah, ngapakah ditonton ta? Lalu kada belajar subuh. Kada turun subuh pengajian, sekolahan. Itu HP itu kada bagus ta. Itu kada bagus ta. Nah, itu nang perlu nang kita tinggalakan ta, nang perlu kita tajarrud, nang perlu kita zuhud. Gitu. Karena kita merasa-rasa selama beisi HP, selama itu guring taganggu. Biasanya guring sungsung. Bangun malam tahajud nyaman. Sembahyang besubuh bejamaah nyaman. Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, Tarikat Samaniyah tabaca. Pengajian beisukan kawa hadir. Ya kah? Selama beisi HP, jangan nang sunat-sunatnya, nang pardu aja tertinggal. Nah, itu HP itu dunia nang kada bagus. Nah, itulah barangkali arti dunia di sini adalah yang membuat lupa kepada Allah. Ya kah? Gitu tuh. Adapun dunia yang menolongi jalan kepada Allah. Ada dunia nang menolongi jalan kepada Allah. Ini bukan dunia pada hakikatnya. Berarti mun kada dunia hakikatnya, berarti hukum apa? Hukum akhirat. Hukum akhirat. Hukum akhirat ngarannya. Berarti munnya dunia hukum akhirat, berarti dunia itu bagus. Dunia itu bagus. Dunia itu bagus. Nah, jadi ulun ulang, beuntunglah. Jadi ad-dunya imma mazmumatun wa imma mahmudatun. Dunia itu ada kalanya dicela dan ada kalanya dunia itu dipuji. Nah, jadi ad-dunya imma mazmumatun wa imma mahmudatun. Jadi dunia ini ada kalanya dicela, ada kalanya dipuji. Kapan dunia itu dicela? Dunia itu dicela apabila dunia itu sifatnya mahaur-haur beribadah, bahkan menjadi sarana maksiat lawan Tuhan. Dirasa-rasa ai. Dirasa-rasa. Beisi pangkat, beisi harta, beisi HP, beisi duit, beisi gawian. Dirasa-rasa tak? Dirasa-rasa tak? Apakah nang lima ini manolongi beibadah kah? Atau mahaur-haur beibadah kah? Ya kah? Sarana ibadah kah, sarana maksiat kah? Dirasa-rasa. Munnya mahaur-haur beibadah, bahkan jadi alat sarana maksiat, berarti dunia nang ada di kayah kita, baik harta kita, baik pangkat kita, baik gawian kita, baik duit kita, berarti itu mazmumatun, dicela namanya. Nah, munnya manolongi, berarti mahmudatun, dipuji namanya. Nah, sama ini pulang. Ad-dunya la tuzammu wa la tumdahu. Dunia itu asalnya, ini asalnya, asalnya, asalnya. Kalau tadi kayaknya sudah ada in, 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 ada syarat-syarat. In. Ulun bebulik ke asal nah. Anu, kacapatan turun, naikakan ke atas. Kacapatan tafsil, ulahkan ke ijmal. Jadi dunia itu la tumdahu atau la tudammu kah? Ad-dunya la tudammu wa la tumdahu bidzatiha. Dunia itu tidak dicela dan dunia itu tidak dipuji. Bidzatiha, dengan zatnya dunia. Karena dunia itu benda mati. HP, HP, HP. Jadi HP itu benda mati. Benda mati. Benda mati itu kan jamat, la haula wala quwata illa billah. Sapida, kendaraan benda mati. Mun kada kita mahidupi, hanyar hidup. Mun kada kita manjalanakan, hanyar bajalan. Mun kada kita hidupi, kada kita jalanakan, sama itu pang kah sapida. Basandaran inya di higa rumah. Nah, dia tetap. Kalau santri inya sayang banget lawan sapida. Munnya malam tu takutan dimaling, dimasukakannya ke asrama. Masih rasa bawaswis takutan kalau aku hilang. Kalambu itu diulahnya tali kalambu tu ujung jendela. Jadi munnya maling membuka tagarak, ya, ujung paku, ujung paku sebelah ujung satang sapida. Sakalinya guring usik. Pas guring usik, takencang, lalu rabah sapida. Lalu karabahan sapida, bakuriak malam. Maling, jar. Maling apa? Saurang. Nah, dia sapida undukan. Jadi sapida tu benda mati. Berarti benda mati itu kan ngaran mati. Senyum kada, kurihing kada. Jadi benda mati. Jadi ad-dunya la tuzammu wa la tumdahu bidzatiha. Nah, tidak dicela, tidak dipuji dengan zatnya dunia. Walakin, walakin, tetapinya, ya kah? Walakin, walakin ad-dunya tuzammu wa tumdahu, tetapi dunia itu dicela dan dipuji bi aridiha, ya kah? Dengan sifatnya dunia. Gitu. Bi aradiha, dengan sifatnya dunia. Jadi anu, aridinya itu nah, aradnya sifat dunia itu nah. Nah, sifat dunia tu apa? Munnya manolongi baibadah, tumdahu. Ya kalo, munnya mahaur-haur baibadah, tudammu. Nah, tabulik ka atas sudah, ya kalo. Nah, sama itu. Lading, lading, lading. Lading itu kan benda mati tuh. Lading tuh benda mati. Lading itu tidak dipuji dan tidak dihina. Karena lading itu benda mati, bermanfaat kada, memudaratakan kada. Cuma lading itu bisa memudaratakan apabila lading itu di tangan apa, bigal kah? Jangan lading, kayu aja bahaya. Memukul kepala orang. Dimapa kada mati orang. Jadi lading itu munnya di tangan perampok, di tangan begal, di tangan preman, itu lading tuh kada bagus. Kada bagus. Kada bagus. Cuma lading itu munnya di tangan bebinian, inya maririp bawang putih, bawang habang, tomat, kacang panjang. Kacang panjang tuh kayapa aja dihandapi tetap ai kacang panjang. Handap dah tetap kacang panjang. Nah, intinya nyayur. Berarti lading di tangan bebinian bagus, di tangan perampok kada bagus. Nah, berarti bagus kada bagusnya lading menurut sahibul yad. Siapa nang mamiliki, kamana inya menggunaakan. Nah, berarti dunia itu buliknya ke kita jua. Nah, jadi mudahan bisa menggunaakan ke akhirat. Ya Allah, gitu. Bisa menggunakan ke akhirat. Idafatud dunya ilal akhirati akhiratun. Dunia itu munnya beridapat ke akhirat, maka dunia hukum akhirat. Ya Allah, nang kaya inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Ulun bisa ditakuni orang, guru jar, mengapa qaribun kada qaribatun, sedangkan isim innanya rahmah. Inna rahmatallah kan muannas tuh. Aturannya habarnya muannas. Mengapa tang muzakkar? Oh, sakalinya rahmat itu muannas. Cuma beidapat ke Allah. Allah itu lapas muzakkar. Idafatul muannasi ilal muzakkari tazkirun. Beridapatnya lapas muannas kepada lapas muzakkar, maka muannas ini hukum muzakkar. Hukum muzakkarnya. Oleh karena itu, almar'atus salihah taqumu maqamar rijal. Perempuan-perempuan yang salihah menempati makam laki-laki. Ya kah? Warka'i ma'ar raki'in. Eh Maryam, rukuklah engkau ma'ar raki'in, beserta laki-laki nang rukuk. Raki'in tu jamak muzakkar salim. Itu tak. Nah, jadi mempengaruhi banar, mempengaruhi banget. Idapat tu mempengaruhi banget. Cocok bacaannya qaribun minal muhsinin. Kada qaribatun tah. Aturannya kan memandang rahmat tu kan qaribatun ya kalo, muannas muannas. Ternyata qaribun muzakkar. Oh, sakalinya rahmat itu hukum muzakkar, beridapat ke lapas Allah, lapas Allah, lapas muzakkar. Gitu. Itu jua dunia. Jadi idafatud dunya, idafatud dunya ilal akhirat. Akhirat. Sama itu. Jadi mudahan dunia nang ada di kayah kita, mudahan menulungi akhirat. Supaya dunia di kayah kita menjadi bernilai hukum akhirat. Hukum akhirat inya. Hukum akhirat. Dintu jua papalingannya. Idafatul akhirat ila dunya, ad-dunya. Beridapatnya akhirat kepada dunia, akhirat itu hukum dunia. Hukum dunia. Itu tuh kita nang buka pengajian, majelis ilmu, pesantren. Hati kita jangan ada rasa lebih tinggi, lebih mulia daripada orang membuka toko. Ya kah? Buka pasar. Mengapa gerang? Bisa tabagus niat urang pada niat saurang. Sekalipun jahirnya kita akhirat, urang dunia. Allah kada memandang zahir, yang Allah pandang hati seseorang. Innallaha yanzur ila qulubikum. Ternyata inya membuka toko, dikuyak hatinya untuk memberi makani anak bini nang halal, supaya anak bini jangan meminta-minta, apalagi becucuntan. Lalu berusaha, lalu mencari duit, cari nafkah supaya anak bini makan nang halal. Bagus. Buka majelis, cuma umpat hidup, umpat makan, ya kah? Nipu urang. Naudzubillah min dzalik. Mudahan selamat dunia akhirat. Amin ya Allah. Han. Kita nang membawa kitab nih nah, bawa kitab di tangan. Jangan rasa mulia daripada urang membawa tukul gergaji. Bisa tabagus urang hati urang daripada hati saurang. Apa garang niat nuntut ilmu? Iqbalun nas. Ya Allah, jam'ul amwal minan nas. Kaina munnya alim, mudahan urang datang ka saurang, mudahan amplop taka saurang. Lain dah nuntut ilmu niat. Ya Allah, urang tukul gergaji dibawa cari nang halal tadi, bisa tabagus urang. Nah, sama itu. Nah, jadi alhasil, kita beisi dunia, mudahan dunia ini jadi sarana akhirat, sarana ibadah, bukan sarana maksiat atau mahaur-haur beribadah. Nah, kita lihat sambungannya. Al-alam ismun. Alam itu nama. Wad dunya wasfun. Dunia itu sifat. Berarti kita menyambat alam dunia atau al hayatud dunya, fil hayatid dunya, kehidupan dunia. Berarti hayat itu mausuf, sedangkan dunia sifat. Berarti alam dunia, alam akhirat. Berarti alam itu ismun. Ismun itu dapatnya mausuf, nama yang disifati. Sedangkan dunia wasfun. Wasfun itu sifatun. Wasafa yasifu wasfan au sifatan. Nah, jadi sifat tuh ya wasfun. Wasifat, sedangkan karakter, sedangkan sifat imma mahmudatun wa imma mazmumatun. Ada kalanya dunia itu sifatnya dipuji, ada kalanya dunia itu sifatnya dicela. Nah, itu sama itu buntung itu. Anu sama ini aja buntung lah. Hidup ini mudahan kawa mensyukuri apa nang ada. Yang penting kawa taat ibadah lawan Tuhan. Sugih, sugih. Sugih, sugih. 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 Urang nang beuntung, urang nang beuntung adalah urang nang maitihi masalah dunia, itihi ka bawah pada saurang. Ya kala? Kalau masalah akhirat, itihi nang di atas pada saurang. Supaya kita sakiran sabiran. Jangan tapaling. Masalah dunia itihi nang di atas. Maitihi akhirat, itihi nang paling bawah. Nah, dinta, itu kada beuntung, kada beuntung. Nah, jadi ada hadis-hadis. Dangarakan ulun hadis. Hadisnya At-Tirmizi. Di dalam kitab Sunan At-Tirmizi, hadisnya sama ini. Ala, perhatian. Inna dunya mal'unatun. Dunia itu mal'unah, dilaknat. Ad-dunya mal'unatun. Dunia itu dilaknat. Siapa yang melaknat? Allah. Jadi dunia tu jar ketika diciptakan, sejak diciptakan tu Allah kada memandang akan dunia. Dunia nang mahaur-haur lah, kada dipandang Tuhan. Cucuk ai, ad-dunya batehe jar. Artinya dunia ni kaya tahi, imbah dihajan jangan dipandang. Nah, ad-dunya batehe ngarannya. Jadi ad-dunya itu mal'unatun. Mal'unatun. Nah, ketika dunia itu mal'unatun, mal'unun ma fiha, maka dilaknat jua sesuatu fiha pada itu dunia. Kalau kita belajar kaidah, al-hal tabi'un atau tabi'atun lil mahal. Al-hal tabi'un lil mahal. Hal itu urang yang bertempat. Tabi'un ngikut. Lil mahal bagi tempatnya. Apabila tempatnya itu bagus, maka urang yang berada di situ urang bagus-bagus. Ini langgar nih bagus kada? Bagus. Kita ada di langgar sini, mudahan kita termasuk urang bagus. Amin. Dugam, dugam. Dunia gemerlap. Duduk gemetar. Mun kada ubat minuman, mun kada giling-giling unggut-unggut. Itu tempat maksiat dak bagus. Berarti munnya tempat maksiat kada bagus, berarti urang di dalam tempat maksiat pun kada bagus. Sama itu dulu hukumnya adalah, hukumnya sama itu. Al-hal tabi'un lil mahal. Nah, itu tuh. Oleh karena itu kita jangan mawada makanan. Kita jangan mawada tunggangan. Jangan mawada anak bini. Gitu. Si laki bakalahi lawan bini. Sehingga si laki ini kasar muntung. Ujar si laki menyambat bini bungul. Gitu. Jar nang bini, "Ma abahnya pian menyambat ulun bungul leh." Gitu ta. Menyambat ulun bungul leh. Berarti munnya ulun bungul, pian lakinya siapa? Mirip kalo? Idapat lo ta? Berarti lakinya si bungul. Urang yang mengawini bungul, yang mengawini itu lebih bungul. Jar nang laki, "Ikam kutalak satu." Nah. Jadi nang bagus tuh bediam aja pang. Dintu ta, dintu ta. Aku ni bungul, mengapa ikam mengawini nang bungul? Berarti nang mengawini bungul tuh lebih bungul daripada si bungul. Inta. Tuh bebungulan ngarannya. Bah, kada gagampangan muntung. Jangan mawada lah, selesai dah. Jangan malaknat, jangan mawada. Dinta. Bisi kendaraan, mogok inya, disipak. Bungulnya kendaraan ni jar. Cuma saurang tunggangan saurang. Berarti bungul jua urang nang di atasnya. Nah, gitu. Jangan mawada. Jangan mawada, jangan mawada. Nah, sama itu tuh buntung itu. Cuma ulun ada terdapat dua tafsir, dua sarah hadis. Sama ini, dengarakan ulun. Innad dunya mal'unun atau ad-dunya mal'unun. Nah, mal'unun itu kalau arti asal, mal'unun itu artinya dilaknat. Ada ulama maartii mal'unun itu maknanya matrukatun indal anbiya wal auliya. Dunia itu mal'unun, mal'unun. Jadi al-la'nu bimakna at-tarki. Laknat itu bimakna ditinggalkan. Berarti ad-dunya mal'unun, ai ad-dunya matrukatun. Dunia itu ditinggalkan. Siapa yang meninggalkan dunia? Para anbiya, para wali-wali, orang-orang saleh, orang-orang yang zuhud, mereka meninggalkan dunia nang mahaur-haur beribadah. Satu. Ulun senang mendengar mal'unun, mal'unatun itu maknanya matrukatun. Taraka yatruku tarkan fahuwa tarikun wa jaka matrukun, ai matrukatun. Satu. Berarti matrukun ma fiha. Berarti tinggalakan jua sesuatu nang ada di dalam dunia. Zuhud ngarannya. Tajarrud anid dunya ngarannya. Nah, dinta. Ada lagi makna hadis nomor dua. Yang kedua. Yang kedua ini kayaknya majas. Disambat isim maf'ul, dikehendaki isim fa'il. Apa ta? Ad-dunya mal'unun. Ai ad-dunya muba'idun anillah. Dunia itu dilaknat. Maksudnya dunia itu adalah muba'idun anillah, menjauhkan daripada Allah. Nah, jadi orang yang dekat dengan Allah dapat rahmat. Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Berarti orang yang jauh dari Allah berarti jauh dari rahmat. Lalawanan rahmat berarti laknat. Lalawanan rahmat berarti laknat. Nah, berarti pahamannya dunia itu menjauhkan kita daripada rahmatnya Allah. Itu ada tafsir hadis sama itu, syarah hadis sama itu. Nah, sambungannya, illa dzikrallah, illa kada dilaknat, illa bagus. Nah, berarti dunia tuh kada seberataan jahat. Zikrallah, ingat kepada Allah. Wa ma walahu. Wa ma walahu itu wa ma ahabbahullah, sesuatu nang Allah sukai, amal-amal saleh. Ya kah? Pinta. Jadi wa ma walahu gitu ta. Wa aliman au muta'alliman. Orang yang alim dan orang yang menuntut atau orang yang menuntut ilmu. Mudahan kita katuju menuntut ilmu. Ini orang yang menuntut ilmu ini ibaratnya tuh babul istisna, sekalipun tinggal di dunia, dunia dilaknat, cuma orang yang menuntut ilmu, orang yang mengajarkan ilmu, orang yang mengamalkan ilmu, orang yang zikrullah, orang yang berbuat amal saleh, mereka itu babul istisna, keluar daripada karena laknat daripada Allah. Nah, dinta. Mudahan kita orang nang beruntung. Amin ya Allah. Nah, dinta sama itu ta. Nah, sambungannya. Maka nazar ulihmu. Nazar tu pikirkan. Maka nazar ulihmu, maka pikirkan ulihmu dengan pekerjaanmu atau jabatanmu atau kekayaanmu atau HP. Ah, rupanya mengarangnya sudah ada HP. Atau HP-mu dan televisimu. Ah, di rumah ada bioskop, bari bioskop keluar. Oh, ini di rumah ada bioskop sudah, Trans 7. Dan tempat tinggalmu, di mana kita manajak rumah. Nah, apakah jadi mazra'atul akhirat? Mazra'ah akhirat tuh kebun akhirat. Kebun akhirat. Atau jadi penghalang ibadah. Saddun an sabilillah. Dirasa-rasa. Nazar, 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 nazar. Nah, itu tuh beruntung ai lah kita lah, bersyukur lah. Bersyukur, alhamdulillah. Mengapa Allah kada menyugihakan? Karena seandainya sugih, kaluku jadi apa? Karun. Alhamdulillah kada bepangkat. Jakanya bepangkat, kaluku jadi Fir'aun. Paham? Hidup ini syukuri apa nang ada. Nuntut ilmu. Ya kah? Sakalinya kada alim, bulik ke kampung bahuma aja. Kada papa, beruntung ai. Karena alim itu masih profesi jua. Kaya sugih tadi, kaya bepangkat tadi. Ya kalo? Lihat di KTP, apa pekerjaan? Guru. Pekerjaan guru. Berarti guru itu pekerjaan. Ya kalo? Nang kaya pedagang jua, nang kaya dokter jua. Nah, gitu. Apa tuh, ruhaniawan. Nah, ada apa pekerjaan tuh. Jadi alhamdulillah, Artinya alim, maamalkan ilmu sekalipun kada jadi guru, jadi kiai. Jadi sama itu aja. Jadi cara menyikapinya tuh nah, alhamdulillah kada bepangkat, alhamdulillah kada sugih, alhamdulillah ilmu kawa maamalakan sekalipun kada kawa maajarakan. Mudahan paham insyaallah. Nah, itu anu syukur, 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 syukur. Cinta kita takutan pangkat kita, harta kita, jabatan kita, kaluku maulah hijab lawan Allah, dinding dengan Allah, maulah sombong, maulah macam-macam ta. Gitu ta. Nah, kemudian pulang sambungannya, halaman sebelah. Apabila menjadi penghalang ibadah, maka jalan menolaknya dengan tajarrud, tajarrud, berlepas. Dan zuhud, nah itu muradif aja tuh ta. Dannya tuh ibaratnya waw atap taradup. Karena zuhud ya tajarrud, tajarrud ya zuhud. Ya kah? Dinta. Kayak apa contohnya? Seperti jangan buka televisi waktu maghrib sampai isya. Ini contoh. Supaya kita kawa beamalan antara maghrib dengan isya. Seandainya kita pengajian, utamaakan pengajian. Wirdul latif kawa haja imbah asar. Wirdul latif kawa haja imbah isya. Karena asbahtu wa amsaitu. Mun kada salah di dalam Mutammimah, gitu, Kawakib kata sarahnya ta. Nah, ada arti asbaha lawan amsa tuh. Jadi kata-kata amsa, amsa itu jar dari tangah, dari juhur, dari juhur, ajan juhur sampai tengah malam itu namanya amsa. Amsa itu sore, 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 sore. Cucuk ai ulun melihat di sinetron tuh lah. Anu, urang kuta pang nang baucap ngintu. Ari jam 11 malam saya mau pulang. Jadi jar kawannya nang di samping, "Oh, ini masih sore," jar. Jadi munnya pukul 11, pukul 10 tuh belum malam lagi. Masih sore. Masih sore. Dipadakannya sore. Gitu. Masih sore jar. Nah, berarti kan dalil amsa ngarannya. Gitu. Nah, berarti subuh, subuh itu mulai tengah malam sampai ke juhur, sampai ke tengah hari. Itu asbaha ta. Maumpati di dalam kitab Kawakib Mutammimah. Carii masalah zorab, mun kada hilap di sana andaknya. Artinya sama ini ada kuliah subuh. Biasanya kita imbah sambahyang subuh, Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, Tarikat Samaniyah, ya Allah. Cuma ada pengajian guru kuliah subuh. Anu membaca Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, Asbahtu Amsaitu tuh nah, anu sebelum ajan subuh kah? Atau imbah isyraq kah? Atau waktu duha kah? Kawa haja ditandar, utamaakan ilmu. Paham lah, Bunta? Gintu jua kaya ini nih magrib nah. Biasanya magrib Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif, Tarikat Samaniyah, Ratib Atas. Ya Allah, apa-apa tuh amalan ta. Cuma karena pengajian magrib isya, anu kita utamaakan ilmu, kita utamaakan ilmu. Karena bagi kita urang awam, al ilmu abdalu minal amal liman jahila. Siapa liman jahila? Jahila minal awam kita. Utamaakan ilmu, utamaakan ilmu. Kaina kita nang membaca Wirdul Latif Amsaitu tuh kawa haja sebelum magrib kah, imbah isya nih kah kaina baca kena Yasin, Waqiah. Boleh, boleh, boleh. Minta. Anu, kada kaya itu toh. Aku ja kada umpat kuliah subuh, aku kada umpat pembacaan magrib, aku beamalan. Oh, salah. Sayangnya, sayangnya, ya, sayangnya. Anu guru aja tandar imbah isya jar. Oh. Menandar jadwal sidin. Jadwal hampian ditandar. Utamaakan ilmu daripada amal. Jadi supaya keduanya beamal iya, bewirid iya, nuntut ilmu iya. Paham buhan tang? Nah, sama itu. Itu cantik, itu bagus, itu ideal, itu ta'adul baina syai'aini matlub namanya. Nah, sama itu. Jadi usahakan maghrib isya TV jangan buka. Ini kehendak kita, anak-anak kita di rumah nih, nah, maghrib isya jangan main HP. Quran, Quran. Qurannya. Kita senang bahari belum ada listrik. Lampu strongkeng nang bekumpang itu nah. Ya kah? Maghrib isya tuh rumah ini, rumah ini bedarau orang membaca Quran, Yasin, macam-macam. Apalagi malam Jumat nih datang. Lalu datang listrik, datang TV, mulai hilang Yasin. Nah, kayak inilah kayaknya lah. Dunia ini munya dibuka, dunia ini munya, dunia sebelah kiri, akhirat sebelah kanan. Dunia ini munya bastun, dunia ini munya bastun. Nah, ini tengah dibuka, anu, akhirat kabdun. Nya dintu. Nah, nya dintu lah. Nah, dintunya. Nah, dintunya. Jadi dunia ni munya tabuka, akhiratnya mengerucut. Mengerucutnya. Mengerucutnya. Apabila dunia ini mengerucut, akhirat terbukanya. Lihat puasa Ramadan. Kita kada makan. Kita kada minum. Ya katuju baca Quran ta, ya nang itikaf di masjid ta. Karena imsak, kita menahan makan minum, menahan daripada bakumpul laki bini, ya kah? Lalu likulli syai'in babun, setiap sesuatu ada pintu. Wa babul ibadah as-siyamu, pintu ibadah adalah puasa. Jadi dintunya, lihat zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada istilah qillatul mal, cuma wa kasratul amal. Sedikit harta, cuma banyak beramal. Kita wayah ini tepuhurup, wayah ini kasratul mal, cuma sayangnya wa qillatul amal. Ujar Nabi, aku kada takutan dengan pakirnya urang beiman. Cuma nang aku takutan adalah terbukanya dunia bagi urang beriman. Berabut, bakalahi, kada berawaan. Gara-gara merabutakan dunia nih kan. Merabutakan pangkat, merabutakan harta, merabutakan lapak, merabutakan macam-macam tah. Dagangan macam-macam, pelanggan macam-macam. Itu dunia ta, dunia ta. Dunia. Mudahan kita jangan jadi anjing nang marabutakan tulang. Ya Allah, marabutakan tulang. Baalah aja tajarud, zuhud, zuhud, zuhud. Imam Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin mendatangkan dua padilah zuhud. Ini motivasi nih. Mengapa kita harus juhud? Dua buting. Jadi faidatut tajarrud anid dunya wa zuhdu fiha, faidah daripada zuhud, faidah daripada tajarrud dari dunia, dua buting faidahnya. Al faidatul ula, faidah yang pertama, istiqamah fil ibadah. Iya tadi teh, istiqamah kita. Nang mahahaur kadada. Mahahaur kadada. Jadi timbul pukus. Tahukah pukus? Anu, tabarruk, tafarruk, spesial, pukus. Kita ni kebanyakan jamba ini, jamba itu, jamba ini, jamba, babu tanazu, babul istigal. Ya Allah. Coba buang masgul bihnya tuh, buang. Maka timbul masgul anhu. Apa masgul anhunya? Akhirat. Apa masgul anhunya? Ingat Allah. Masgul bihnya dunia. Kita belajar nahu nih. Qatar Ibnu Aqil ada tuh arkanul istigal. Ya lah. Gitu. Anu, kalahkan sebuting, kalahkan sebuting. Kalahkan sebuting. Kalahkan dunia supaya akhirat timbul. Anu, kacak dunia nih, kacak. Kabat dikabat. Nya dunia munya dikabat, akhirat nah malaraknya. Malaraknya. Itu tuh di pondok tuh kada boleh ba-HP kan, itu kalau peraturan di pondok. Ya, saya bawa HP-nya di asrama. Itu melanggar peraturan katanya. Itu, jadi dilarang tuh itu tuh supaya jangan mahaur. Munnya kuitannya kunjungan ke pesantren, tulisannya orang tuanya tidak boleh maunjuki HP ya. Kenanya mintu aja wan anaknya tuh nah. Balas dendam. Bujur jua, bujur tak, bujur tak. Nah, gitu. Jadi dintu untungnya dunia, dintu nanya nah, dunia ini munnya sempit, akhirat terbuka. Dunia ini munnya terbuka, akhirat sempit. Dintu inya, dintu inya, dintu inya. Sambungannya semua kita lihat. Jadi satu dulu lah, faidatul ula istiqomah. Faidatus saniyah. Faidah yang kedua, kasratu qimatil amal. Mahalnya pahala ibadah. Jadi pahala ibadah itu beganal. Ada gegampangan ih. Kasratu qimah, kasratu qimatil amal. Mahalnya, larangnya ibadah orang yang zuhud tuh luar biasa. Itu mahal, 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 mahal. Gitu. Jadi istiqamah itu mudah, harga amal itu mahal. Gitu. Itu ujar Imam Ghazali. Nah, coba sambungannya. Seperti jangan buka televisi waktu maghrib sampai isya, atau pindah pekerjaan yang lain. Umpama selama begawi di situ kada sembahyang, ngalih sembahyang, bejumat gin ngalih, cari gawian lain aja, ada aja rezekinya. Pinta. Ada santri ulun alumni keberapa kah, begawi di Cina inya, di Banjarmasin situ, toko apakah kada tahu jua ulun. Gitu. Jadi sembahyang juhurnya, sembahyang juhur di atas tingkat dua tuh. Rupanya ada CCTV. Datang si bos ngini, sekalinya bemamai. Kamu di sini kerja, bukan sholat. Kamu kerja, bukan sholat. Ampih ulun guru ai. Ulun ampih ja ulun, kayapa wayah ini? Oh, mantap ikam nah. Bagus banget, zuhud, zuhud. Mantap. Wahini ada lah gawian? Kada guru jar. Ujian. Kada ada jar. Cuma guru ya sembahyang tuh sugih dah jar. Biar ganal gaji kada sembahyang, apa arti hidup jar. Oh, handak benyanyi aja ta. Gitu. 1000 tahun kalau tak sembahyang apa gunanya? Kan ada tuh lagunya ta. Bujur jua. Jar ulun kawan ikam pang kayapa, kakawanan ikam kayapa? Kada sembahyang ai jar. Sayangnya, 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 sayang. Nah, gitu. Sayangnya pang. Ayo, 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 berpindah, berpindah. Atau hijrah pada tempat yang mudah ibadah. Itu ta. Napa di benua situ nuntut ilmu ngalih. Ya kah? Bejamaah ngalih. Itu ta. Ayo, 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 ayo. Anu, ibaratnya rumah tuh jakanya lanting ditanjak supaya nang larutnya, supaya bealih, bealih, hijrah, hijrah, berpindah, berpindah. Nah, gitu. Jadi kita syukur tinggal di Martapura, di Martapura di Sekumpul pulang, malam Senayan, malam Jumat, ya kalo, burdahan, anu, Maulid Al-Habsyi, Maghrib Isya di Martapura ni banyak pengajian, sembahyang subuh ada majelis-majelis, ya kalo, hari anu guru anu, hari anu guru anu. Martapura ni awaknya aja lagi, awaknya aja lagi. Untung kita tinggal di Martapura ni, untung. Untung tinggal di Martapura. Jadi siapa-siapa nang urang pendatang di Martapura? Siapa-siapakah pendatang di Martapura? Anu, jangan tinggal di Martapura samata-mata mencari duit aja. Yuk, tampulu di padang intan, di padang ilmu. Nggih, ayu ja beusaha, ayu ja cari duit. Jangan tinggalkan majelis pengajian kaya ini nah. Kalau di lain begawi ngalih cari pengajian. Di Martapura pengajian ada, begawi ada. Munnya pian tinggal di sini mencari duit wara, kada hadir ke majelis. Anu, bisa teujur nang di sana pada di sini. Di sana ujur-ujurnya beralasan, aku jar handak ai pengajian, cuma di kampung sini kadada pengajian jar. Kalau di Martapura, aku jar handak ai pengajian jar. Di urang aku ada turun kulir jar. Nah, kulir bukan alasan. Paham ai lah? Nah, dinta. Jadi itu aja pang barangkali mamadahi diri ulun, kaluarga ulun. Jadi siapa-siapa nang hijrah ke Martapura, bausaha di Martapura, ya kah? Mencari duit di Martapura, cari makan napakah di Martapura, silahkan. Cuma jangan kada disesampatkan hadir di majelis ilmu. Kita sini majelis bebinian ada, lalakian ada, guru ini, guru ini, guru ini, kitab ini, kitab. Ma ai kitanya aja lagi, kitanya aja lagi. Rugi kada disasawatakan. Kalau di luar pada Martapura, di kampung mana umpama, mencari duit aja handak mengaji, handak ai, cuma gurunya mana, majelisnya mana, kita tinggal di sini padangnya, lalu kada umpat, rugi. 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 Sagalatna amwaluna wa ahluna. Nah, sudah. Nah, kemudian pulang sambungannya. Hijrah yang mudah ibadah bukan pada tempat mudah mencari duit saja. Al-qalbu kasyamsi wa dunya kal maghrib wal akhirat kal masyriq. Hati seperti matahari, sedangkan dunia seperti barat, sedangkan akhirat seperti timur. Berarti matahari, munya hati miring ke dunia, berarti jauh dengan akhirat. Sebagaimana matahari masih di barat, berarti jauh dengan timur. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba dunyahu adarrahu bi akhiratih, wa man ahabba akhiratahu adarrahu bi dunyahu, fa athiru ma yabqa ala ma yafna." Siapa orang yang mencintai dunianya, maka memudaratkan ia man lah ulih dunia akan inya dengan akhiratnya. Jadi akhiratnya mudarat. Wa man ahabba akhiratahu, siapa orang yang mencintai akhiratnya, adarrahu bidunyahu, maka memudaratkan itu akhirat akan inya dengan dunianya. Fa athiru ma yabqa ala ma yafna, maka utamaakan sesuatu yang kekal, yakni akhirat, ala ma yafna, atas dunia nang binasa. Nah, mudahan kita kawa maamalakan, amin. Dan yang terakhir, dan sabdanya lagi, hulwatud dunya murratul akhirat. Manisnya dunia menjadi pahitnya akhirat. Wa murratud dunya hulwatul akhirat, pahitnya dunia menjadi manisnya akhirat. Mudahan kita manis baca Quran, manis hadir di majelis ilmu, rami bangun malam, maka gelisah dunia dengan maksiat. Kesimpulan sama ini. Zuhud itu ada dua. Imam Ghazali melajari kita. Zuhud ada dua. Ada zuhud itu makdurun, makdur itu kita kuasa, kita mampu. Yang kedua ada zuhud itu gairu makdurin. Zuhud itu kita kada kuasa, kada dimampuakan. Nah, kemudian Imam Ghazali mendatangkan zuhud makdur. Makdur itu yang dikuasaakan. Ada tiga. Nomor satu, tarkul iradat. Kada banyak kahandak. Hidup ni mun handak nyaman, handak lapang, jangan beban. Mudahan jangan banyak kahandak. Amin. Urang manyambat qanaah. Urang qanaah tu sugih. Al qanaah kanzun. Sahibul qanaah sahibul kanzi. Qanaah itu bank. Berarti urang yang beisi qanaah berarti beisi bank. Urang beisi bank sugih kada? Sugih hati. Syukuri apa yang ada. Jadi sekali lagi, az-zuhdul makdur yang pertama tarkul iradat, kurangi kahandak. Kita ni kebanyakan kahandak, handak ini, handak itu, handak ini, handak itu, handak ini, handak itu, tulul amal. Panjang amalnya pada umurnya. Nah, itu satu. Yang kedua, yang kedua tarku talabil mafqud minad dunia, meninggalkan menuntut nang kadada dari dunia. Ujar urang wahini, jangan mencari nang Kadada. Sariki urang. Jangan mencari nang ibaratnya makan tuh di rumah urang, makan nang ada. Jangan baucap, "Ini nyaman bacacapan nih," jar. Jar urang kami kada baasam kamal. Maras urang. Apalagi cacapannya jar anu asam bahiris jar. Asam pulang dicari. Jangan, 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 jangan. Jadi anu, syukuri apa yang ada. Nah, dua sudah. Yang ketiga, tafriqul majmu'i minha. Babagi-bagi sesuatu yang dikumpul dari dunia. Mudahan jangan pamalar. Mudahan pamurah. Amin. Berarti dalil as-sakha'u ra'su zuhdi. Ra'su zuhdi as-sakha'u. Kepalanya zuhud adalah pemurah. Mun ada urang itu pamalar, itu bukan zuhud namanya. Tanda-tanda zuhud, urang itu pemurah. Ini usaha kita. Jadi satu, jangan banyak kehendak. Dua, syukuri apa yang ada. Yang ketiga, yang ada mudahan kita berbagi-bagi. Amin. Itu zuhud makdur. Nah, yang terakhir, ada zuhud itu gairu makdur. Kita kada kuasa. Apa zuhud makdur? Burudah, burudatus syai ala qalbi zahid. Dinginnya sesuatu di atas hati urang zuhud. Wah, ini minallah ini nih. Ini limpahan dari Tuhan ini nih. Anu, bahasa kita kada kacar. Dingin-dingin, kadada rangsang, kadada panas. Anu guru ai jar, laki ulun tuh dingin lawan ulun jar. Ulun nih malam bebaju you can see sudah. You tuh kamu, can tuh dapat, see melihat katiakku. Bungas, sakalinya laki ulun. Nah, dingin guru ai. Kada kawa dirangsang-rangsang. Nah, nya rangsang tuh rinjing kawannya. Buati api di bawah, panas tuh. Ditekan. Jadi ada urang itu lawan dunia kada kacar sama sekali. Oh, itu gairu makdur kita. Itu berian Tuhan itu. Mudah-mudahan kita lawan maksiat, mudahan kita kada katuju. Seperti kada katujunya urang lawan durian. Nang kada katuju lawan durian, kada katuju lawan rambutan, urang nang kada bisa rambutan. Mudahan maksiat tuh kaya itu jua. Amin. Nah, kemudian yang kedua, makhluk selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah, mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.